Nahum 3, Nahum 3. Celakalah kota penumpah darah itu, seluruhnya dusta belaka, penuh dengan perampasan, dan tidak henti-hentinya penerkaman. Woe to the bloody city! It is all full of lies and robbery. The pride depart north. Dengar lecut cambuk dan derik-derik roda, dengar kuda lari menderap dan kereta meloncat-loncat, the noise of a whip and the noise of the rattling of the wheels and of the prancing horse and of the jumping chariots. Pasukan berkuda menyerang, pedang bernyala-nyala, dan tombak berkilat-kilat, banyak yang mati, terbunuh, dan bangkai bertimbun-timbun. Tidak habis-habisnya mayat-mayat, orang tersandung jatuh pada mayat-mayat. The horsemen little up both the bright sword and the glittering spear, and there is a multitude of slain, and a great number are curses, and there is none end of their corpses. They stumble upon their corpse. Semuanya karena banyaknya persundalan si perempuan sundal yang cantik parasnya dan ahli dalam sihir, yang memperdayakan bangsa-bangsa dengan persundalannya dan kaum-kaum dengan sihirnya. Because of the multitude of the whoredom of the Welford harlot, the mistress of the witchcraft, that shallowed nation drug her whoredom, and families drug her witchcraft. Lihat, aku akan menjadi lawanmu, demikianlah firman Tuhan semesta alam. Aku akan mengangkat ujung kainmu sampai ke mukamu dan kemaluanmu kepada kerajaan-kerajaan. Behold, I am against thee, saith the Lord of hosts, and I will discover the scars upon the face, and I will show the nation their nakedness, and the kingdoms their shames. Aku akan melemparkan barang keji ke atasmu, akan menghina engkau, dan akan membuat engkau menjadi tontonan. And I will cast abominable filth upon thee, and make thee vile, and will set thee as at a gazing stocks. Maka semua orang yang melihat engkau akan lari meninggalkan engkau, serta berkata, Niniwe sudah rusak, siapakah yang meratapi dia? Dari manakah aku akan mencari penghibur-penghibur untuk dia? And it shall come to pass that all they that look upon thee shall flee from thee, and say, Nineveh is laid waste. Who will bemoan her? When shall I seek comfort for thee? Adakah engkau lebih baik dari Tebe, kota dewa Amon yang letaknya di sungai Nil, dengan air sekelilingnya, yang tembok kotanya adalah laut dan bentengnya adalah air? Art thou better than Poplos now, that was situate among the river, that had no waters round about it, whose repart was the sea, and her wall was from the sea? Ethiopia adalah kekuatannya, juga Mesir dengan tidak terbatas. Put dan orang-orang Libya adalah pembantunya. Ethiopia and Egypt were her strength, and it was infinite. Put and Lubim were the helpers. Tetapi dia sendiri pun terpaksa pergi ke dalam pembuangan, terpaksa mabuk ke dalam tawanan. Bayi-bayinya pun diremukkan ke ujung segala jalan, tentang semua orangnya yang dihormati dibuang undi, dan semua pembesarnya dibelenggu dengan rantai. Yet was she carried away, she went into captivity.
Her young children also were dashed in peace at the top of all the street, and they caused loss for her honorable men, and all her great men were born in Cannes. Engkau pun akan menjadi mabuk, akan menjadi tidak berdaya. Engkau pun akan mencari tempat perlindungan terhadap musuh. Thou also shalt be darkened, thou shalt be hid, thou also shalt seek strength because of the enemy. Segala kubumu adalah seperti pohon ara dengan buah ara yang masak duluan. Jika diayunkan, maka jatuhlah buahnya ke mulut orang yang hendak memakannya. All their strongholds shall be like fig tree with the first ripe figs. If they be shaken, they shall even show into the mouth of the eater. Sesungguhnya, laskar yang di tengah-tengahmu itu adalah perempuan-perempuan, pintu-pintu gerbang negerimu terbuka lebar-lebar untuk musuhmu. Api telah memakan habis palang pintumu. Behold, the people in the midst of the four women, the gates of the land shall be shut wide open, then enemies, the fire shall devour their bars. Timbalah air menghadapi pengepungan, perkuatlah kubu-kubumu, pijaklah lumpur, injaklah tanah liat, peganglah acuan batu bata. Draw the waters for the siege, fortify thy stronghold, go into Kai and treat the murder, make strong the backline. Di sana api akan makan engkau habis, pedang akan membabat engkau, akan memakan engkau seperti belalang pelompat, sekalipun engkau berjumlah besar seperti belalang pelompat, berjumlah besar seperti belalang pindahan. There shall the fire devour thee, and sword shall cut thee off. It shall eat thee up like the cankerworm. Make thyself many as the cankerworm. Make thyself many as the locust. Sekalipun kau perbanyak orang-orang dagangmu lebih dari bintang-bintang di langit, seperti belalang pelompat mereka mengembangkan sayap dan terbang menghilang. Thou hast multiplied the merchant above the star of heaven, the cankerworm spoiled and filled away. Sekalipun para penjagamu seperti belalang pindahan dan para pegawaimu seperti kawanan belalang yang hinggap pada tembok-tembok pada waktu dini. Namun jika matahari terbit, mereka lari menghilang, tidak ketahuan tempatnya. Thy crowd are as the lost, and thy captain as the grasshopper which came in the cold day. But when the sun arises, they fly away, and their place is not known where they are. Celaka, alangkah terlelapnya para gembalamu, hai Raja negeri Asyur. Para pemukamu tertidur, laskarmu berserak-serak di gunung-gunung, dan tidak ada yang mengumpulkan. Thy shepherds slumber, O king of Assyria, the nobles shall dwell in the dust. The people is scattered upon the mountain, and no man gathered them. Tiada pengobatan untuk cederamu, lukamu tidak tersembuhkan. Semua orang yang mendengar tentang engkau bertepuk tangan karena engkau, sebab kepada siapakah tidak tertimpa perbuatan jahatmu terus-menerus? There is no healing of the brassy, the one is grievous, all the hair, the breath of the shall climb, the hand of virtue. For upon whom hath not thy weakness passed continually?